Zato što ih volim. A zašto ih volite? Volim ih zato što je to željeznička radnička klasa bila nekad. Dobar dan. Kako ste kolega? Dobro, hvala, kako ste vi? Kako prognozirate večerašnji meč? 4 do 5 razlike za bolje. A ko je bolji? To se zna, vidi što nosiš, to je super nešto. A za koga navijaš? Za plavu boju. Inače? Inače. Znači za Želju. Odlično. Sretno. Franć. Otkad vi navijate za Želju? Od 8 godina, sad mi je 66. A zašto? Zašto? Zato što volim taj klub. A zašto ga volite? Volim ga zato što je radnički tim, što je postekao iz željezničke radione Vaso Miskin Crni, to sadašnji. I što je taj tim, zavolio sam ga kao dijete, vidio sam ga na livadi kad su trenirali, ja sam to rekao, ovo je moj tim, ja sam za njega. I bez obzira na kišu, snijeg dolazi? Bez obzira na sve, na nevrijeme, na sve, Željo mora biti ove godine, ako Bog da, dogodne šampion. Šefi. Otkad vi pratite Želju? Od djetinjstva. Koliko je to već godina? Pa ja mislim negdje 52 godine. I ne smeta vam hladno, snijeg, kiša? Gorilo, ne znam što ja sam dolazio. Išao na sve strane gdje god Željo igra. Zašto? Zato što ga volim. Bio iz duše ga volim i gotovo. Sarajevo ne mogu i gotovo. Zašto? Ne volim. Mucam, pošto sam prije. Šta ima, kako? Okej. Gospodine, kako ide? Hvala na pitanju, dobro. Otkad ste navijač Želju? Davni 50. godina. Pa šta za vas znači Želja? Jednostavno ga volim. Vi Navijam za Želju, ali ga volim. navijate za Želju, a volite? Ga volim, to je najgore. Koga navijate? Za Želju. Ali navijate za njega, a volite? Ga volim. Možete nam malo objasniti ono. Pa ne znam, šta ja znam kako je to. Uvijek meni drag, mio, lijep i nema kluba za koga bi ja navio osim za Željeznicu. Svakako. Takve titule i trebao je željezničar biti 10 godina šampion, a ne sudije, mučke i ovo i ono. Inače za Želju navijam od može biti, imam karata koji je imao Željni, imam prije 20 godina imam karata. Skupljate? Skupljam karte, imam kad je Željo igrao i borac, 62. godine imam karte. Kada Želja bio? Željo je bio onda, veliki Željo bio, evropski tim. Ko sada bila zvijezda Želja? Ne mogu se baš sve sjetiti. Pa zvijezde su bile, ja znam Mamića, Skopovija, Begića, znam Jošku Domorovskog, pa vamo sve generacije Želje do danas. Ma mnogo je nije dragi. Koje god od Kranjca, Luje, pa dalje, tamo, vamo, svi su mi... Fulio penal. Muharemo, najbolji igrao. Uvijek ga dadne, čudi me. Sve spašavajte oko. Usamljen jahač. Bježi, budalo. Kuda bježim? Znate navijač željezničar? Nisam pravnik navija. Znam li, ko je vam najdraži igrač pravnika? Bišćeć. Do brata, do Želje. Prvi put došli do utakmice? Prvi put. Prvi put? Nikad niste gledali? Jeste nekad gledali utakmicu? Nisam. Zašto?
Ne volim futbal. Pa ja. A ovdje ste dobili kartu, dakle. Nisam ušao preko grade. Preko grada? Kako je bilo teško? Baci malo visoka, znaš. Ali može se? Op, kad se potrudi, sve za futbal, ja. Rođen sam 1962. godine. Prvo sam rekao Željo, pa tek onda mama. I kao svi klinci imao sam prvu ljubav. Moja prva ljubav bio je Željo. Opet sam jutros ustao rano i krenuo na stadion Koševo. Moja se raja već skupila tamo, 3 sata prije nešto je počelo. Opet ćemo danas da dobijemo pitare, a zašto i ne bi. Želja će da dobije još jedan lokalni derbi. Imam nastavu najveću raju, volim Želju, jer prvi imam nastavu najveću raju. Čekam da počne, pa da zagalamim Želju. I krenuo